kwenekia buna obosombi asechpara ngokorekana bure asenjera enikeranu umurobere okora wane kiombe kirietenete obosera n'obosombi bwa para NTSA nigo bono egati abarunde b'ekigari cy'obosombi cya matatu anene kurwase umucyokisi babere bawe sokya na kwimurunganiria umurobere oyo batana nigo turigokorekana asenjera erendonge korengana barabonigo abo bisa kurwase kiombe kyo kya NTSA bakuba unereria chinga kibanyorekanire namocho amake egento baganiriye babe bakubeke mirubiri mekirano yo kwenekia buna batwarire chinga kinyororo asowekirania obo korere bwa boroboti oru nigo twarigani no muri kito Sam Miyenda abagendi ba matatu kurwa ase ensemo ya basongo bagikiri ekiombe kiriye getenerete chiparagia NTSA ase okubaunereria kero bakubaunenkia Douglas Kadere Mcheno Montero Transit Shuttle. I'm operating from Kisii to Nairobi. Ekinda chukua na NTSA ya ikiri chigari chito mpaka lito compliant. Kwanyora ngo bwata magoso masini ini abata teteke chichuma. Echume yeke tu abegete egachiga sambeliwa. Banyara nga tu compliant everything. Baikire bata tebringa nandi chume tega nerigo sambeliwa. Ya gera kagoso gasini ini egari ya ruswe number plate. Nabono konyora bariko kwa time garaba ko bwatire bagote magoso korte naya abako arash abaria ba atara ko tiama magoso korte nari o chira as far as ko 310 ba rusle number plate for example one michando babwate NTSA bago kirbuno montere bo bare bagoteria magosa yega Karona kwa raso yonde mutuga iga oyonde maiga iramba gutugura amagosa masini ni gabarusie number plate onyore governor teriko kore teriko submit lakini egari ga konyore governor ngona chere barusie namba ngateriko submit abarundi abuni go basaba abo bisaba NTSA ko bari bagakwanirana na bakero babwate amamocho egento bune kyo nabo gwake getongo egavana eruke barusirie namba abungo 70 na inumorigererie moto egasie ngororo twakwanira na twamanyanga kitogo kora umuntu endoreke bishonye ne governor ebintu mbiro ebike mechibi kwanyora bagote mochibi tubwati oyomo barusirie namba neba ne omonye no bwate gari para ta korra biya kerenga gari ya rusiwe namba because yo mochibi chinga kie chinigo basaba abaunengia ba NTSA koba abatwereru ekerori mochoria tokire ase chigari cyabo eto hambo time ngati nabona ga ya rush tokoba abana egerabe kichukuru gori ligo salinde lions ni libalike ni namba bagutugura gatwale ko basaba magosa ya makamake balikiro montekina at least anda kotini wakwe fine ko bagutugura namba korende nigo batogia ekiombekio ase ogotemba kwenekia amachiko ye paran kweneki gware na mono basaba abantere bagwikirania amachiko erie gwetanga kurwa ase amamocho jasa marieta nkoro kwa kende bosire onkore stage ya Sumu Kisii Kisumu roots njasa maoni ndatewe serikali yeito mbiyere ande nyendiria nyarikana tego kora limo yatiga etekeire ya tia mukaso egera abantu bakomblae asokora kwa ne asia kora ningia gotwene bo toro sigari chito buya goto sege tabare gotwatia majika para ya bega gosira sama tuka mange number 1 goto konya bale buna ko toriel korosia gari ebe condition ngia no mogene karago cho tuara go tamani go safiri ne gari yago